President William Ruto nĩwakũlya ateti ma ngalĩko ya ũlei maeke kũlikya maũndũ ma ũteti walany'onĩ ũla ũtwaiwe nĩ silikalĩ nene wa kũkwata mbau amũika, walany'o ũla wĩsĩkanĩe ta Nyota. Ruto aneenea kĩwanzanĩ kya Kenyatta mũsyĩnĩ wa Masakũ ĩvindanĩ yĩla watongoesya walany'o wa kũmanyaĩĩkĩsya amũika 5,901 ma kuma kauntinĩ ya Kitui, Masakũ na Makueni silingi milioni 170, kana milioni 147.5, vala kĩla ũmwe wakwata silingi 22,000. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wake Kithure Kindiki na atongoi angĩ ungu wa ĩtalũ ya Kenya Kwanza. Daniel Mwongela nũkũelesya. Vaa kĩwanzanĩ kya Machakos Stadium kauntinĩ ya Masakũ, President Doctor William Ruto ndaneena kĩwanzanĩ kĩĩ ĩvinda yĩla watongoesya walany'o ũũ wa kũnyaĩĩkĩsya amũika mbee wa 5,000 ilovia sya kũmokĩlya ungu wa walany'o wa Nyota. Nĩwaelesya kana walany'o ndwaĩlĩte ũlikya ũteti, na vũthĩĩsya amwe ma ateti ũkalĩkonĩ wa ũlei ala methĩĩtwe mayasya kana walany'o ndwĩ na ũtethyo. And I want to give you my assurance ya kwamba, politics aside, we must move this country forward. And we need to work together. And I am determined, no part of Kenya, no community in Kenya, no region in Kenya is going to be left behind. We are going to move together. And that is why the design of any program that we have has a national character. Because for a long time, siasa ni ya kubaguana, siasa ni ya chuki, siasa ni ya ukabila. Those kind of things are the ones that are making Kenya not make as much progress as we should. And we must deal with those things so that we can move Kenya forward. Vijana, tumeelewana jameni? Mnasema tuendelee? Muko tayari? Eh? O ĩngĩ nĩwaelesya kana walany'o nũkũendeea kũkĩlya vanene mĩkalĩle ya amũika isionĩ syĩ kaũndũ vaa nthĩ ya Kenya, ala myakanĩ mĩvĩtũku methĩĩtwe mainyamaa mũno nũndũ wa ũkosa mawĩa na kũkosa ũtũĩko wa viasala. Unajua niko na ugomvi sana na viongozi wengi na wagombanisha. Kuna wengi hawana mpango, hawana plan, hawana sera, wanazunguka tu humu. Lakini sawa tu. Heri nyinyi mko na plan. Heri nyinyi mko na mpango. Si ndio? Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ atongoi me kĩvathũkany'o ala me vamwe nake, e vo mũnini wake Kithure Kindiki, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ, o ũndũ ũmwe na minista wa ũthũkũmi, Doctor Alfred Mutua. Hii ndio bottom up economic transformation agenda ambayo itapeleka Kenya mbele mpaka ikuwe first world economy within a generation, vile rais ametueleza. Na mimi nataka niseme ya kwamba kwa biashara ndogo kupata 50,000 grant is not a small matter. It is only a small matter to a rich person who does not know the pain that ordinary Kenyans go through at the grassroots. Mtu ambaye ako na plan, ako na maono, hii pesa itamsaidia. Na wale wanasema pesa ni kidogo, tunangojea yao pia tuongeze. Hivyo, what you are seeing is a revolution in the way things are done, in the way Africa is changing and is being changed, starting from here in Kenya, where you are empowered to grow yourself. So as you go forth, my encouragement kwako ni kwamba just use the money properly. It doesn't matter how much money you have, use it properly and you'll be able to go far. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium, kauntinĩ ya Masakũ.